matama sionyada alibe mwando Oma hakuopa poti adampusitsa vena Popo Music Center! Popo Music Center! Mugango mpazina la kuti Popo musakaniza kuti ndinuwe ai mwango mpana na maina ife bano tukunena Popo wakumakanjira Popo Music Center amapezeka ndi nyimbo za Malawi zomvera ndi zoonera nyimbo za kunja zomvera ndi zoonera komanso mafilimu osiyanasiyana monga mafilimu enene achichewa Malawi mafilimu akunja komanso mafilimu otanthauzira ndi mtanthauzi kawawa Simple Man Akila makolekshoni Akila komanso anthu ena onse ndipo Popo ndi genofida amapezeka ndi katundu wina monga ngati machaja matelefoni memory card mafesi maflash ndi zina zambiri anthu ozungulira kumakanjira kwa Chipole kwa Kolomo kwa Kwilengwa Lulanga ndi madera onse tatiyeni pa Popo Music Center zinthu zimene chula pamazi to Popo amapezeka ndi zawo lichino zokhazokha ukagula winako zanu zimenezo ukapeza zafe mkongo zenizeni ndipo musamamizire za nambala manambala awo ndi awa 0993-695020 kapena 0882-226934 Popo Music Center Popo Music Center makanjira oye akamufela akamchitira chili chonse kuti mtima wake uzisangana Minuad! Mango fio roa bwanje. Mudzalipezera rurambaro. Tiri bange business. Kupangana no business nthawi zina mandopya bwanje. Balikari ukafuna. Kuma bread wake ndi wamalitani iro. Kugeni wako ameneyo. Sasa sunde manjano bari ndizaona manja kala bonekera ndiye muzitsika tieni jangu fumina jangu sari yadese jangu tego gona basi nari basi wa jangu iwe tuka melemo jangu tuwezezega mungombela polisi sune suzoroli mudala ntoga wabanga yani wewe suzoroli mudala ntoga wewe Karanga ndromo Karanga drama ni tikam. Ngombela polisi zone. Ayamba bwana. Tomani hapa, ngola kalmuru. You mean what? Tatisa zigao ni za mafurazo. Kifuwa yani? Kifuwa yori ni ndi futi. Tiyo huko. Jangu. Iwe basi mameneyo. Naruga basi mameneyo. Kala igubu. Nditi yani tsotse koma. Uyankha zimene ntakufuse. Ukankhambula ndi kuduwitsa. Ana rumani ndana amenacha. Sinuziwa kalikosene, sinuziwa ine kanthu. Okay yabwino. Mwina zikuonesa ngati tusewera chilelera apati. Ai, bwanje. Mwina tiyambe tapenda kaye. Ndio banganyana se. Wanyo zangu nipa tsopano. Khala basi. Nditi yani zimenezo. Tinana anthu awiri mene muti. Palibe amene akadadziwa. Iweyo ndine basi. Anatumiza ndani kuti akhale ngati apolisi amene. Ndikakuza ndipaka iyeyo. Wandiva.
ndikakuza munthu akandipha ine koma ngati ufuna undilonjeze kuti ukandisiya malo otetezeka. Mwayi womaliza. 1 2 sayamba ndikalido kaya kalido omwe achapatamu. Mmafuna kumalula mu Rafael. Ntima ukonde ndi sanama. Maungara amene wamasowa kwa chikondi. Ntima unyadira. Ntakusiya yonje bwanji. Komande. Sungatawe. Gaza. Ogalo andiwe. Wanizozande palibe chimene kubanga ndisakunamize pafune ungosiya kumenyera ndi kumenyera tendamatakire menero ungopeza zina zochira se ndingafe manja. Ine nthawi yabwino ya usiku uno imene nkulu yakuti saimva yayi kundziwa inu mudziwa kale inu munthu wankulu mwini dzimbonyongo matala 2 Blues amene wakwiya amenewo mwini kuphazi mpakera ndikuzabwera mana pepe ndikuzamuyang'ana nkuzamwetulira amvekere mu mtima mwandi mwana wang'ono uyu atalumira mano kufuna kuyosa kholingo zake amene ndiye Gaza. Yakhala ndikudikirira kuti ndikubandule ndifuna ndonjezera kukunyika kwa nkhope yako nyesayo. Guys, ndo yake kaya decent mwamvaili.
Ndimakuona ngati ndiopsa. Phepha zenizeni. Juani man, jangu. Mwaisesa arumwa minyankondo ya decent. Ndrama zonde ndize kuma ndikuchenjezeni. Ndeu, sitsogolo. Ili ndiripoti limene tachekana ku ndende ya Maula kumene kuli Emmanuel Kingman. Mkulu ameneyu ndi mwana wa mkulu wina wake dzina lake Kalido yemwe anamangidwa chifukwa chokupha apolisi atatu powaombera ndi mfuti. Apolisi wanaomberedwa ndi mkulu ameneyu pamene amakapanga chipikisheni ku nyumba kwake za mankhwala ozunguza ubongo. Pa nthawi ino khoti la magistrate ku Lilongwe lalamula kuti Kingman aphedwe pa imfa yobadwa ndi Jackson Poison. Tarieni la matsigani hapa. Hey, isinani kazio. Ayi sikomo kwambiri ndithu. Ndifuna ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha support yanu imene mwaonetsera kwa ife. Hey, Jesse bwanji. Jesse? Hani? Sitamwoneni Jesse. Ndiyankhula mwajangu ifo yoli nthawi sili kumbali athu. Perekani order pasanathe 72 hours kuti Emmanuel Kingman asaphedwe atulutsidwe ndende. Ndiwe ndani nawe? Palibe nthawi ya mafunso. 72 hours ndimene ndakupatsayo. Koma sindikuona zifukwa zokwanira zoti ngaliuze dziko kuti asaphedwe. Zona? Sapezeka sapano zifukwa zoti ungathione masiro ya munthu wanga amenepo pamene pano zikukwanira pamenepo ukachita chibwana kenako ndi mwana wakoyu. Choncho nditalingichera ndipone kanthu ndithu. Koti la Lilongwe lapereka chigamulo kwa iwe Emmanuel Kingman pa imfa yobadwa ndi Jackson Poison. Uli ndi mawu ngati? Chaumana ugehena. Amene wadi bwanji inali mission manager ankaona garuda aliphade anthu amene tinkafuna ndi amene udanenaja chifukwa tikudziwa anthu amene amagulisira kukene ndi anthu opsa. Mwina mufuse ndinu nkamufusa ina akudelera. Marina china chiyo sanamuza kale uyu. Uruze anthu ake somwe amene akulumikizana ndi Kingman
ava ndi mweserezeka andipha kaya ava ndisakuneza nimweserezeka andipha ina anthu amenewo iniyonso mukudziwa kuti mundipweteketsa ndipo ndifuna soloya pano. Oh, aloya akoti achenjeza kale ndiye tadikira kale ndikuze kale kanthu kena kake ndipo umvetsere bwino kwambiri usapange za chamba. Uli ndi zinthu ziwiri zizoti upange. Chinthu choyamba ulipatse munthuyo ndipo tikamponye ndende ya kumaula uko. Chinthu chachiwiri ngati sutiuza ndimazikonda za mpungwepungwe. Yeah. Ugwire ntchito imeneyo mwasimati kwambiri. Tikukupatsa mwayi woti utiuze ndikuuze tikupatsa mwina wiki. Koma wiki. Wiki eti ikhala wiki umpeze chifukwa kupeza ndiye yakupha ndezithandiza wekha moyo wako si wanga pamenepo. Muzingondisunga kuno kanthu amene wandibwerera kuno ka adziwakale kuti ndili kuno ukhozadi mupanga dzibwana ka sizimenezo nanga koma chisankho chili ndiwe ife ndokutetezerawo ka ukafuna unena. Okay tadikirani kaye ndimasulane ndipanga zimene mukufunazo bula zimene ndikunenazo kuti ndikapanga zimenezozo ine munitetezere mukhale kumbali yanga basi ka zimene mafuna asayinire kuti munthu wake ndiye mweya amene. Okay sir. Ine ndi Gazayo mfumu ya Galosewa. Ulankhula ziri kodi? Talimbana naye koma watiuza ndithu. Munapanga bwanji koma kuti mpaka na sayi? Utidziwa kale captain. Ndinu madolodi pacha. Ntchito no ili pamenepa. Mutipatse mpata kuti tigwireno ntchito tsopano. Pafunika usapupulume fota anthu amene ngopsa. Ndipitako ndiwafufuza. Agaza sinitumiza nsanga nyamaranga mwina wapite wekha ameneko. Ine ndine chiyenda yekha kumene. All day, bro. Detective, ndionetseni vino saina munthu wanga. Talankhulaso wati chani kodi? Ndikuti ndifuna ndione pamene wasaina client wanga. Amiri wadamadziwa di kusankha maloya abwino bwanji. Ukhalenso loya yanga bwanji. Kusainayo amve? Unamusayinisa mukakamiza. Ndikufuna ndione malo amene unasayinisawo pompano. Anasayina yekha amene uja. Ona wabwera nthawi yolakawa kwambiri. Ndi deal lupita pena pake. Ukandifuna ukayambire sowani wamvete. Koma pa nthawi ino yokha nthawi yandithera. Zopusa bwanji. Special Agent Gine. Ndiye tikupangire yani Special Agent Gine? Ntabwera kuno kuzathandizira kufufuza za mulandu wa Emmanuel Kingman. Ndedzi yani zimenezi? Dziko lingozaza ndi apolisi ali. Anakutumani ndani zimenezo? Ine nkamagwira ntchito, sinimagwira ntchito ni munthu. Siningagwira ntchito ni hule ngatiwe. Tingorere, aliyense azipanga zake. Special Agent Gine. Zikwanisa kuti mwenda anthu amwano eri? Mwano? Wakuyankha bwino pamene wajampa ng'ono. Zikomo.
ndilankhula naye mwa private amene. Undimvetsere bwino kwambiri. Ine monga bambo, chilichonse chikangochitika kwa mwana wanga, ndionetsetsa kuti upita ku gehena mwankhanza ndi kupha ndi manja anga awa ndi kupwerekedwa mtima kwa moyo wanga. Sindisamala kuti ndiwe ndani, ndipo sindisamala ndi kupha boma lisanakuphe. Ndavomera tiye nazo. Koma ndizitizo. Mwana wanga agwidwa ndi azinzako anthu opyawo omwe akuti ndi azinzako amene akuti tikutulutse iweyo. Sukuwadziwa? Ndikuwadziwa. Ndipo ukumbukire idzi. Bambo anga ndine anandivutikiranso ngati mmene ukunenera za mwana wakoyo, ndipo sangalole kuti ndife mwachibwanabwana. Zionenga zomveke. Eya. Sowa ungopanga zimene anthu akuuzazo basi. Agadi ndiyotseni kuno. Ndimadziwa simusamala za ifai, koma mudziwa pali kufa kwina ndikopweteka kwambiri abale anzanga. Ndipo tipofera salambula chabwino. Dziko lino lidawina nkhondo yaufulu ndi anthu akuba, akupha, komanso anthu opemphera omwe. Ukudziwa zimene anthu opemphera amachita pa nthawi ya nkhondo ngati imeneyi? Amasiya mabaibulo nkunyamula mfuti. Mtendere wa dziko lino unamangidwa ndi mifuti osati mawu ayi. Mwamba muli angelo amanyamulanso mifuti. Ngati mukukanika kuchita chimodzi mwa icho chimene ndikukuwuzani pano, palibe kukusiyani wa moyo ayi. Ngati mtundu wanu ukukaniza ndalama, mukudelera mita ya ine komanso mita ya munthu wina aliyense amene ali mu mzinda uno. Zachamba ine ayi, ndrama zili kuti? Kufa usanalemekezedwe. Mudzidziwa kuti zimenezo nziyani? Kumene kunkunyamwana ulibenso mpodalira pomwe. Munthu wankulu anena kuti chani? Ndrama zili kuti? Dzutse na imirira amene. Ndipo iwe ukayiuze kampani yako kuti atsala ndi 1 wiki mundipatse ndalama kuno by demand. Wabwera mbola za polisi. Uchisiyaso chichiti pasamavuto chilondole nzakeyo. Tsogolanso kumanyangu. Definitely lachedwerapo. Yeah. Polisi usasuntha! Ali basi, teni fulumirani! Ungasintha zipolopo ndife.
basi. Jangu kuti yangu basi. Manja wako akhala pati tisaona. Jangu musabwera ningo zipa basi ningo zipa tera. Tieni baba itiona na mukandiona. Sakjamba waradziwa amandipo ntharu ndenda ngonena posochepa koma suti nzodandalitsa kwambiri. Bwana ende ali kuti kusaina kuchenda mati mkura ndesinde kutiperekako sinakuperekeni nonse lwayi. Umadziwa anthu akati kulimba mtima umakumana nazo kumene kuphwanyidwa koma osanena kena kalikonse. Tamala tipangeno bwanji tidzipita mwasinthe zovala. Yamba kulowa ndiweyo. Okay yabwino. Ndina barani kabe kwambiri we. Mili wadi Tiago, tsika, wachamba ukabe we. Umaona ngati nchani? Ndisiyeni guys. Ama ndidina ndinanyolenga ndiulule. Ndikulumbira koma. Chikala sina saine pamene pajapo ine. Akanandipa polisi amene achaine. Chonde ndifere kone basa. Chonde. Dankone tena amene iwo. Akone basi. Ndeno. Ababa ndikupanga zinthu zachilendoko pang'ono tsekula pakamwa pakopo. Tiago. Aha, yonjo. Nyamaro wabwino iweyo. Ikakhala milandu ndiwe ndibe nawe milandu ayi. Kuma sina kulula ndiri nawe. Watero ndani? Ndidakuwuza kuti usaulule koma wakanika. Ndiwe mbuzi yabe. Mwana wohule ndakuwuza waukabe. Mbuzi yabe. Loani. Hey. Sweet amene. Yes nkazi. Atati. Yes mwana wanga. Ego. Zako zimenezo. Mwende kule game imeandika ifuna ili po banje. Njinkaone nawo. Njiyabwino kwambiri bwanje. Ayi. Azikanika nayo kupuzira imene game imene mwana amene. Ichi ndiyo mpasa bize. Pa nthawi yopumula kuti asamaka ndende. Tufuna tizipita kuzinjoye mphanga. Tenchi zipita. Nditenge? Pajandi yako sandifunse soine. Thank you. Bye. Bye mama. Anzanga nimauza tatanga ndabali sinde sama ndikuluvirira. Ndingaka ne site yanu? Oh sure, kumubosa kandi sowesere ukumva eti.
Oh, taonani. Sika nara kumenyedwa bukanchani ka. Simungabira iyi. Imana Bumbo! Hey! Changu! Deka! Ndeka wajani, wachamba! Tikungo, wajana baukabe! Nena ufuna mpanga yani kazi yo! Jarisiani mani, ndizambanje zimenezo zukuzane yani, ha? Manji puma mweni, gagane! Ndekuno ndukujezera za ukabe zo, tieni bandu gani hapa? Awasa tandaruvira murifu na ndayenage mani, muziona! Modo! Mwakono wa mwana kafala kwanda ya plunga. Hai dere. Modo! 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 Ya. Ngati ukufuna ukaona kamwana kako kamoyo, undipeze pali Mpopo 9 koloko usiku. Ubwere wekha usati ndi apolisi. Undiva? Mvetsera. Kandwe ndani. Amene watenga mwana wa ine. Ndikusakasaka. Ndikupha moyo. Macheza amenewo. Undipeze 9 koloko basi pali Mpopo. Uwagwidwa ndithu. Ine ndangokhala mina pake amakachesa ndazi nzake. Tsiku limodzi lokha mpaka ulibweretsera mavuto. Chonde kaza ndikungafuna ne mwana wanga basi. Chimene chitika nchani kwa mwana wanga mwana. Sindikhulupirira zimenezi. Ndisiye. Sukumva yani kodi? Tayesera umvetsetserako. Ona, ndintenga abwera kunoko. Ndikantenga mwana akabwera kunoko. Zikomo kwambiri. Mwende bwino kwambiri. Tionana mukandionanso. Okay. Chuzikaye pang'ono. Sunthani kaye. Ndamva kuti ufuna uzipanga zaine mama uno. Ndekuti malangizo ache sakumveka eti. Ndiyeno. Pali zinthu zingapo zimene zidamuonekera mwana wako chifukwa cha kupepera kwako. Ndipo ndi choyipa chimene sungachiganizire kuti chidachitikapo. Mistake ndi akuti ukukula mtima mwanayo ali ndi ifeyo. Ndichifukwa chani apanga zimenezi? Ndi anthu obadwa mwankhanza basi. Zona? Ndatipa? Ndanga ndi apolisi koma. Tena zone. Kaja kuja kameneko. Kanjoin. Loadie.
chokani umayembekezera munthu wina wake usolopusa kwambiri. ayi ndithu pambali penepene mwana wa ine kungophedwa ku polisi wanu ndikira usinga pakhosi. zaka zitatu zapita munamugwira mwana wanga ku ndende mpakana lero lino ndipo mupanga pulani woti aphedwe ndithu. Ndeyani menecho? usayinire failo imeneyo usayinire ndipo anzako avomereze kuti mwananga asaphedwe. Mwana wako anapha apolisi atatu ndiyakuluzidwa ndi lamulo. mulero ati ndapanga mistake yayikulu kwambiri. Ndedziyani zimenezi? Anthu aja ndinapha ndine osati Kingman. ndeti chani zimene zidzachambasi mani Gaza inu munadyerera kale dzikoli kanili apa ndi osinthana mulandu mwana wanga atulutsidwe inu mukalowe ndende mukaphedwe inu mufe mwana anakhale ndi moyo. Ndi simple. Munamvako mawu oti revenge? zimandisangalatsa kwambiri. adzipanga ndani koma tsono apa? Ayi ndikuganiza songoiro apa. Mwakonzeka? Kapena mufuna kuona? Daima tembenuka tiyeko tembenuka tigwira amene uja. Waona walwa mukonde. Polisi! Imapomwepo! Manjago mutu! Manyanga ndinga mutu banji disali nyenyagala ini! Daru imeko mweko! Manjago mwamba! Sajamba! Seukabe! Apa ndinewoni aidi mikasa manja mwamba! Sajamba! Sajamba! Janti soyava! Nakona kale bwanji. Changu ndipasani kanginiko basi. Ndikupatsaka akakumalize. Ndakunyadira. Sitikambira nako. Vanessa ukamva foni? Ndine Gaza. Undiimbire. Vanessa!
Oh shit. 997. Oh, maini ndionse kumeneko. Yeah, kazi wanga sali bwino kuno. Yeah, kwa rumbwe, sewapita kuchinangwa. Teko. Teko tsuka. Yeah. Ndingalankhwendaro ne jeno. Ndikudziwa koma nthawi sili kumbali yangayi. Changu tiyani changu. Akonesa kuti sanamwalira tiyani fulumirani yangu. Tiyani 9. Tataone nichi. Gaza lowe mwalo mwachigawenga. Izi sizoonayi. Ndizachamba zimenezi. Azimayi ndi azibambo. Ichi ndi chikalata cha umboni chimene chikusonyeza kuti Gaza akuyenera kuimbidwa mlandu uja. Muti chani? Zichitika bwanji? Chikalata chimene chikutifotokozera kuti iwo ndi amene akukhudzidwa pakuphedwa pa apolisi atatu. Chuzikaye kaputeni wosakupatsani ulemu mudziwa. Ndizachamba zimenezi. Ndi achinakalidwe amenewo afuna imfayo ikhale m'manja mwake mwa Gaza. Ndizonadi zimenezo. Ndikumvetsetsa zimene nzovutirapo kwa ife tonse kuti tikhulupirire. Koma monga umboni ukutanthauza chani? Tinayenera kumgwira Gaza. Ndikumbweretsa uno timpange inkwaya. Pitani mwamgwire. Ndi oda imeneyo. Vanessa pepa kwambiri. Uwapanga zimene zifuna cha mwana wako. Koma ndikamtenga. Ndikulonjeza zikhala bwinobwino. Wadziwa bwanji kuti ndali kuno? Ndikugwira ntchito yanga. Boma landiuza ndikumange iweyo. Ukudziwa ndizachamba zimenezi. Zimene ukafotokozera kwa fese komweko. Musandikweze BPI ine mwamve? Yendera lamulo la ine panopa. Ndio urani undiombera? Usasunthe, tiyeko ku police station. Ndio zifuse wekha pamenepo. Sindimakukhulupirira kodi. Nthawi zina zake. Usagwise ntchito mfulayi. Kungolankhula basi. Ndizotheka. Bwetsa unyolo. Bwanji tingopita ku police station eko. Detective, mukupanga zimukonongera. Tatiye ndikuthandizeni ine. Sungakwanitse. Khala kuti ali ndine. Agaza chonde. Oh shit. Oh, koma anthu ena amagwisa ntchito nzeru bwanji. Zilankhulidwa situzimvesera pang'ono pomwe. Zakukapezeni zene. Upolisi ndovuta kwambiri. Palibe kuchitira mwina koma. Futa ndikalata yabwera icha basi.
Mwasula bwanja akulu. Khalani pansi. Wandikuitsa kwambiri Gaza nsakunamize. Sindinasaine dzulo chimenecho. Sindingasainenso lero ayi. Poti nkhani ndiyo tingaphedwa meneko. Ingondiphani konkuno. Usayinira. Kuliso mwana wa nduna kumeneko. Iwo avomereza kale wasala ndiwe kuti uvomereze posayina basi. Ase cheko muko bwanje. Mpasire mwana wangu ni ndala. Ababa ndipulumutseni. Moda! Ukhala bwino bwino. Adolo. Dule ni yalayo. 1 2. Ai! Diga. Atati. Ufuna ndizisewelani. Detective. Sindiwelengaso ndikangoti ndichoke panopa. Ifunso ili. Musayina. Simu ifo ya usaina. Chikambe naye kai modeka koma. Gaza sanga bange zimene zija. Pali mawu maliza ngati. Ziwiri zokha. Ndiwe mtembo. Gaza ndifazi zako polisi chitingofuna kukambirana nawe basi. Tsakula tingofuna kukambirana nawe basi. Tino polisi zako fere mwine. Tatuka nemandi Gaza ndina ndinzanga tifuna ningokambirana nanu basi. Frank. Ifedi kudziwa kuti mabe nyuna unapanga. Tufuna ningokambirana nawe basi. Whoa. Panga chani wori. Sanga ruruke kaya. Bwena nika mbuyo dekani. Tatani mumbero. Safurewe. Gaza, sitafurewe wasi. Tatani kutawisa mbula iwe. Sitafurewe yo. Papano. Sachamba wenji.
mangeni. Kono basi nyangu Ante nyangu. sina mbola zona. Ano sabola banjombo. Governor. Palibe sozo tilikambirane nawe panopa. Apolisi akhulupirira kuti Gaza ndamene anapha munthuyo nditulutsire mwana wanga tsopano. Mvetsera. Komano process sikuti yatha iyayi. Akufunika afunsidwe kwa mafunso. Ndadikira Governor. Simondimvetsetsa kwambiri sindikufuna sozo kwambirana. Mungondipasule mwana wanga. Ndiwe mbuzi yachabe sikumva bali kodi. Ine ndine Governor yabe. Ndikuononga kaliya yanga panopa chifukwa yofuna mwana wanga basi. Bora nionesese kuti 3 hours isathe mwana wanga asanatuluke. Chifukwa chakuti mwana wanga mawa ndi happy birthday yake ndiye ndikufuna kuti akhale ali ku nyumba uku ndimva eti. Akalido zifunika nthawi zi. Musangoti Zachamba. Forensics team come in, trying to figure out what happened. I don't know. It's about 4 bodies collected. He's crazy. He's not that crazy. In the hallway. Yes. It's right over there. In the hallway. Yes. Yes. Run away. Copy that. I see the hallway. It's right here. Anthu andopya wafuna uyenjera. tambaona ichi kaye. Ndiyani imeneyi? Frank wasainira. Munthu amene afuna kuphedwa ndi osalakwa olakwa ndine. Ndipo ndikuvomereza posainira. Ndi saini yake di imeneyo. Achita kukakamiza imeneyo. Ilipo njira imene anagwiritsa ntchito. Ndisachibwana izizi ndikundziwa Gaza ine. Sa amene anaphayi. Tiyeko panga changu, tiyeko. Ndatsala pang'ono. Bwino nyengatsuke chimenecho. Ndatsala pang'ono. Ashavini mbuzi ya munthu. Dzuka! Atengeni mafana akalowe mvani tisowa apa. Vanish. Maninja atini. Tisowe pang'ono. Ndezimene zisumane na bwanji. Ndizovuta. Akanandiphera mwana wanga. Tepani kwambira Gaza sitimadziwa ka. Yonse silimadziwa. Chabwino. Bora mwadziwa ndifuna ndikapangizo mpulumutsa mwana wanga tsopano. Ya. Zione sangara governor abwera ndi Attorney General. Mwaona amene anafera mamuna wa mwana wa governor layo. Ndizovuta kuti governor apirire. Ndikumva ngati Manuel Kingman akangophedwa. Ana awiri amene wasaphedwa. Onse awiri. Onani. Ndiyesesa kuwanyengerera kwa filitezi yonse. Kuti mwina mwake ndingathopeza njira. Koma ikundisowa ndithu. Koma ndinayenera kutenga udindo pano. Pa imfa ya polisi fola amwalira. Detective. Ndikukhulupirira mulinzi oti munganene mwina. Mukudziwa kuti ana athu angathophedwa.
ndizofuna kumene izi koma nanga anthu ena akuphedwawa inu mukanafotokoza payambi bwezi njira yowapulumutsira nawo itapezeka kale. Ndikudziwa ndiye lipange bwanji palibe chimene tachite ndipo zimene tapange ine zisakhudze gulu ndikukapanga zanga. Yesi huona makuti ndiwe loya. Bwana wako ali kuti? Zopuse na ngaro ndifuna sango nena bwana. Udziwa yani? Anthu akadzuka mamawa amaliona dzuwa likuwala. Ine ndikadzuka ndimaona chitosi m'misewu. Ndipo ndi ntchito yanga yochosa chitosi chimenecho. Ndipo ndimayikonda ntchito yangayo. Iwedi ndiwe kankazi kuoneka bwino. Koma kwa ine ndiwe chitosi chenicheni. Chimene ndikuyenera kuchotsa. Ndiye bwana wako ali kuti? Sindikudziwa. Ikilagaye. Bwana wako ali kuti? Ndikunazona sindikudziwa dai. Ndikulumbira. Ona, olota ndiphaya mavesi yolumbira. Koma ndikudziwa kuti kunama basi. Bwana wako ali kuti? Bwana wako ali kuti? Kuyenda sawa kadete. Patsogolo kabeza manyumba. Zima nyumba za sida. Siku mukwambiri fenya kudekha kwako hulewe. Kama ndikupa. Nosa nakusene. Funa kufa hule basi. Lilumasha. Ndine Gaza. Uli kuti? Ndikupeza sana 20 minutes. Ndikufuna zida. Gaza. Yakusowa kwambiri. Osala ndaula koma ndapanyira chili yonse. Basi. Cheko uyipinda. Yakuonetsa. Ndikukwera hule. Ndizimenezi mani.
pakafunikanso kanthu undifotokozera. Ndakunyadala lilo masha kumene kunde kukhalako. Asi koma kwambiri. Ukasamale koma. Gaza ukulakwitsa amene akupangira. Ukamva uthengawo ndimbire mwachangu changu. Abandeza ndi boloboda osati masewera. Ene mistake ndi pa munthu ine pano. Abwana. Paoneka ngati pali vuto pang'ono. Mmene sakuyankha foni iru bwana arupakana pano. Musayiwala kudziwa kumene tili kuno. Pafunika tisinthe malo ano. Muyambe pakatenga kaya nawo iliyo. Ndiyo tipakire china chiliyonse. Ndi anawo tidziloera anawo. Chamba ndakuza kuti upakire anawo ndikarundu tidzipira apa. Hey! Izo ndezirizo. Segura porrio. Ora ni momenem. Jaduluka anteni nchoten. Bwana kuli mavuto kuno. Ayi wenda amene uli mavuto. Taona nambala. Oh shit, chipolopolo. Usachita kufusa. Ndili nanu. Inda jamani musandibere. Yo zaujaza ujeda ba rekodi. Zaukabe banje nifanye mangofuna ngokwalira aline basi. Muzijira kundona yoncho ndasiya mutabanga roka.
mayi ndi ndikakoza ndekharu zanu zake zamwano basi koda Shafini chakutani Chini yonse amaona kuyedwa Chini yonse Shafini uli kuri wakodi Shafini Shafini muli pako ma Chimene tikuzisungira mbuzi zimenezi ndi chani kaya ase yambe ndiwe tsopano pick 2 Game down Sindi nkadziwa kuti muna ali inuyoyi saka zimene zija ine ndimangogwira ntchito yanga basi inenso ndikugwira yanga panopo oya ndiye kudzatani iweyo anakupasa ndalama zingati kuti ugwire mwana wanga imeneyi ndi nkhondo ya ndalama rumani ndikuza usadandaule koma yoyamba uyambe wadekha kaye pang'ono uyambe wamvetsera tingathe kukuthandiza komano ulimba ndi zingati zipolopolofolo ndiusangaze 1 2 3 4 iwe Hey, mada. Tati? Nakuza urukhala bwino. Sajeka, tembenuka! Tiagoru, ndimange! Paliponso zokumanga kukupha basi. Game over!
Uzikhala ni timing wamfa. Gaza, ndakukonda kwambiri. Wangona kukhala chintala, koma ndisaname umaitadi. Ndiye phana nawo kayawo yamanja. Zona Gaza. Tino matala. Pempera olomaliza. Ombera. Nditi yanizi. Tukanyosa mufairo dzina lako. Mbuzi. Musiye mwanayo hapo bindi kupha pamenepo. Kuyenda mpepene malezala Gaza. Kwata. Msiye mwanayo. Siya mfuri basi. Hapo bindi muombera mwanayo. Ipalika konza wina mwana se. Ndioli mantime. Mwina ukungu ndiona dipane yopenda iwe ndine. Ha? Pamene mpane maganiza kuzanzeruka. Mada. Oh, ndio mwana ulimba kwambiri. Teo. Ndinataka kuti mubala atati. Ndinatsiwa ino. Somo kwambiri atati. Ndi ntchito yanga. Kutetezerewe mwana wanga. Teo. Koti la Lilongwe likugamula kuti Manuel Kingman aphedwe pa imfa yobayidwa ndi Jackson wa Poison. kumeneko. Mtima ukonda. Mtima ukonda kwambiri. Mtima ukonda si kwambiri. Hey, amayi taoneni.
ndi chani chimenecho? Sindiudziwa koma chabwino bwanji. Shopping Center! Awa ndakatsiri amene amapezeka ndi zitakataka zenjinga ya moto pamtengo wa iwowa amapezeka ndi spare part ina iliyonse ya njinga ya moto. Iwowa amagulitsanso katundu ina monga nsalu, zitakataka za azimayi, mawiki, meshi ndi china chilichonse chomuoneketsa mzimayi kuoneka waswaga. Anthu akwalobi, Mtendere, Wakaunde, Uchimwankhuku ndi madera onse ozungulira Tete. Tatiyeni pa Tetepo pamalira napo tikakumana ndi Shangri-La Shopping Center. Musafutike kukwera basi yakutali kukagula katundu ngati amene ndakuwuzaniyu. Yankho ili komweko. Veterani anthu akukasiya ndizachikale zomwe tantunda kukonera filimu kutali tikuti chitukuko chakufikirana anthu akukasiya onse okonda ziphanipani zooneraonera tangodzedzerekani pa Mauzu Video Show. Tikuti Mauzu Video Show ikupezeka pa Trading Center yakasiya pafupi ndi Zimbudzi za Kasolo. Ino anthu aku Amadzonga, kwa Malata, kwa Masanje musathentunde tangodzedzerekani pa Trading Center apo pa Mauzu Video Show. Mauzu Video Show amaonesa mafilimu osiyanasiyana azachikondi, ankhondo, Nigeria ndi ena ambiri. Tatiyeni inu tikasangalatse maso pa Mauzu Video Show. Inenso Akira mukandipeza komweko.